Heddiw, da ni am edrych ar brosiectau ail-gyflwyno Gweilch, sut maen nhw'n gweithio a pham i bod nhw'n bwysig. Un o'r geiriau fyddwch chi'n ei glywed fwyaf wrth i ni drafod ail-gyflwyno Gweilch ydy Trawsleoli. Ym myd cadwraeth, mae Trawsleoli yn golygu bod ni'n cymryd rhywogaeth o un ardal yn ei symud ac yn ei gyflwyno i ardal newydd. Gall hyn ddigwydd pan mae niferoedd un anifail yn uchel mewn un ardal, tra bod yna ardal gwbl addas arall lle nad ydynt yn bodoli. Mae rhai o'r anifeiliaid o'r lleoliad cyntaf yn cael eu symud i'r ail leoliad. Yn aml, mae yna rhywbeth yn rhwystro'r anifeiliaid rhag gallu gwneud hyn eu hunain. Gall hyn fod yn rhwystr corfforol, fel mynydd uchel i'w ddringo neu môr i'w groesi, ond mae yna rhwystrau eraill hefyd fel ymddygiad yr anifail. Lle mae Gweilch yn y cwestiwn, eu hymddygiad nhw sydd yn ei hatal nhw rhag lledaenu a bridio mewn mannau newydd. Mae Gweilch gwrywaidd yn tueddu i fynd yn ôl i'r lleoliad y cawson nhw i magu mwyn ceisio adeiladu nyth eu hunan i fridio. O ganlyniad, mae nifer o weilch yn ceisio dychwelyd i'r un llefydd i nythu sy'n arwain at gynnydd sylweddol yn y nifer o nythod mewn un ardal. A dyma da ni wedi gweld yn digwydd yn yr Alban. Gwnaed y penderfyniad felly ei geisio symud rhai o'r Gweilch ifanc i ardaloedd eraill mwyn lledaenu'r poblogaeth, ac fe gafodd y prosiect Trawsleoli cyntaf ym Mhrydain ei gyflwyno ym 1996 gyda Gweilch ifanc yn cael ei symud o'r Alban i'r Rutland yng nghanolbarth Lloegr. Rydym yn gwybod erbyn heddiw fod yna 10 par o weilch yn nythu yn Rutland, sydd yn profi fod y prosiect wedi llwyddo. Daeth Gweilch o Rutland draw i Gymru hefyd, a gwelwyd y par cyntaf yn nythu ger y glaslyn yn 2004, a Mrs G, y gwalch enwog sydd wedi bridio yma ers hynny. Ond sut mae Trawsleoli yn gweithio? Mae Gweilch yn cael eu trawsleoli pan maen nhw'n gywion tua 7 wythnos oed, cyn iddyn nhw ddysgu hedfan. Pam 7 wythnos oed? Mae Gweilch yn adnabod y llefydd maen nhw'n cael eu magu fel eu cartref, ac yn aml yn dychwelyd i ardal agos i fridio eu hunan, oherwydd y berthynas y ganddyn nhw efo'r lleoliad. Wrth i ni arsylwi Gweilch, rydyn ni'n gallu gweld oedd y berthynas yma yn cael ei sefydlu ar ôl iddyn nhw ddysgu hedfan ac yn gadael y nyth am y tro gyntaf. Dyma pryd fydd Gweilch ifanc yn treulio mis yn hedfan o amgylch yr ardal gyfagos yn dod i adnabod eu cynefin. Mae hyn yn creu argraffnod sy'n golygu bod nhw'n gweld yr ardal fel eu cartref. Nid oes pwynt trawsleoli Gweilch hyn sydd eisoes wedi datblygu perthynas efo'u cartref yn rhywle arall. Ac nid ydy bosib i drawsleoli cywion ifanc am eu bod nhw'n rhy ddibynnol ar eu rhieni i gael bwyd. Felly, sut mae'r cywion yn cael eu symud? Mae Gweilch yn nythu mewn coed uchel iawn sy'n golygu fod angen dringwr coed profiadol i gyrraedd y nyth ar ben y goedan, ac arbenigwr yn monitro'r cywion o'r llawr i sicrhau i bod nhw'n barod i adael. Bydd y cywion yn cael eu symud i'r lleoliad newydd ac yn cael eu rhoi mewn cwt efo cywion eraill. Maen nhw'n derbyn pysgod ac yn cael eu monitro dydd a nos, a bydden nhw'n aros yn y cwt am gwbl o wythnosau tan maen nhw'n barod i hedfan. Wrth iddyn nhw hedfan o amgylch y lleoliad newydd, mi fydden nhw'n datblygu'r berthynas bwysig hwnnw sydd yn ei denu nhw yn ôl yno i nythu pan maen nhw'n oedolion. Nid yw pob gwalch yn goroesi'r daith fudol, felly nid ydym yn disgwyl i bob un o'r cywion ddychwelyd. Dyma pam mae nifer o cywion yn cael eu trawsleoli bob blwyddyn mwyn rhoi'r cyfle orau posib i rai ohonyn nhw ddychwelyd a magu cywion eu hunain. Yfory, bydden nhw'n edrych ar enghreifftiau eraill o anifeiliaid sydd wedi cael eu ail-gyflwyno i ardaloedd newydd.